Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ken asó onora beggún? Alhamdulillah, gom así, ar beggún gom tákiba buli acá gorí. Aijjar video yián ki real story, hakikotor mazé óiye de héndilla story. Yián jurmor babote, jaraimor babote, like a criminal story. Toi onora ki gorí cúndor gorí boiyó, cúndor gorí diyanor sáte fúinno. And ar zetaráttu coffee loiyóre boitto mone hoór, coffee, chai, gahwa, and popcorn, of course. Ín loi dicár gorí boi zagói, kyunki aijja story yián beci famous story, aga gura mochúr óiye de héndilla story. And tofsilor sáte hoilé ki gorí lamba zaibo, yalla onora ready ói zagói, añí kissá cúru gorí. 1960 mazé eggúa fua foida óiye. Fua íba aijjar kissá hoóidde ítara. Íte ítar family mazé ítar maa bafor fáti tákito. But ítar maa baf ki gorí beci hoijja dito. Har cóñçottu cóñço hotá mazé ítara duní zonor bice beci dhoóñr dhoóñr hoijja zaito goi, like, yíanor mazé maa baf ezzonor uore hát uddú tulto. Héndilla mazé ítattu ítar bacpan héndilla mazé guzori giyói. Then ítara hoijja óite óite eddin ekko talak ói giyói. Ek court mazé case óiye, case mazé talak ói giyói goi, duní zon maa baf alok alok ói giyói. Ete ítar gura bacpan zindigi, tufula, ítar háliga guzori de zindigi mazé. Then ete 20 bosór baade ete ekkán ziyán Amerika mazé ziyán mazé accíl, town yíanottu arekkán mazé farai giyói. Héçe zaiyóre ete ham goitto, ham goríyore eggúa maiyafua loiyóre zan pehcán óiye. Íbar biya goijjé. Biya gorí ítar bóut íbattu sairgúa fua asé ítar. Okay, sairgúa fua. Then zaiyóre ítara cúndor gorí táikke, táki baade ete ham goríyore ekkán gór loi. Gór loi, héte ítar beçi fuain loiyóre beci cúndor gorí tákito. Foila foila. Then ítattu kiyó honi fari guccá goitto, beçir uore maitto. Har ekkán jinisor mazé, cóñço cóñço jinisor uore beçire maitto. Beçire mara endilla maitto de, íbattu mariyóre íba lori no fare fán, héngori gorí maitto. Ítattu fuain ó asé. Eddin beçire beci maijjé, kodon íbar nakottú, galottú lou za fán gorí maijjé, marite zagói. Then íbaye eddin hétar intu, hétar azab inottu dái goi faijjé. Dái mottor dái case gorí di ítar uore, talakor dó fuaindor case, íbaye loi fare fán. Loi baade talak ói giyói goi ítara duní zonor, ói baade e fua, íbaye fuaindor case íbar ere ziti giyói. Toi fuain íbaye loi félaiye, beci sai fuain no dibolla íbare. Then fuain loiyóre zaigói íbaye, ek kodot fuain loidda, arekkán fara mazé, arekkán giya mazé, town mazé giyói goi, arekkán Madina mazé, íbar ze asé, ítar góror dó, ítar zindigir dó eri, arekkán Madina mazé farai giyói goi. Yián beci gom ham goijjé íbaye yián. Then, ya ete íbar uore dun zulum goitto de, maitto taitto din, kengori goribo? En hoite ítar góror mazé ítar halot loiyóre asé. Te eddin bafedde, héndilla gorí no faribo, lazim añálla maiyafuain laibo. En hoi rastar mazé uggúa maiyafua háñçi zargói, te gari sala, gari loi zai. 2002, 2002 or mazé ete eddin gari salai zargói, héçe uggúa maiyafua háñçi háñçi zargói. Hándar mazé, ferecanir mazé. Íba. Íbar nam óilde Michelle, íbar boc óilde 20 bosór, Michelle. Hébe íbattu sinta de, hánar mazé íbar zamai loi talak ói giyói, beça loi talak ói giyói, then íbattu uggúa zerfa asé, gura zerfa, beci gura zerfa. Íba uore case baf loi félaiye. Then bafe case or mazé zerfa loi félaiye, íbattu zerfa di féla foijjé. Íbaye zerfa hára félaiye, íbar gura musibot, tension ói de bana íbar zi, íbar ziyóre kengori sai faribo, kengori loi faribo íbar ziyóre. Yíanor mazé íba zargói gór, héçe zargói háñçi háñçi hánder sintat. Ete íbare dekíyore hoódde hoódde, añí toré ai bára diyum, añí toré, tottú zere za foré, engori sinta no goris. Toi íbaye garir mazé boicce, garir mazé boicce de tar uzu ebbar dó cokol no sao íbaye. Íbar sinta, íbar dukke. Then héndilla héndilla zagar mazé bára dito hoiye, ete gari salai zaigói íba, hotún bade notice goijjé de, ete añár zagar mazé añáre lamai no de, arekkán zagar mazé loi zaigói. Then ete íbaye hoódde tare, tui hoódde añár zagar mazé añáre, añár zaga félai giyós goi. En hoi íbar duri tez gorí salai gari íbar loi giyói. Elin ítar góror dorzar mazé. Toratori lamiyóre íbar garir dorza kúli, íbar sitor yíantu, hoódde tui hoódde ehón lam goi. Noóile toré mari félaiyum. En hoi. Íba ekku tension, ekku dhore mojbur ói giyói ítar fáñti zabolla. Then zai. Zaiyóre ítar góror basement ebbe nise. Yían ere íbar loi zai, Íbar uore zendilla tattú mone hoó endilla goijjé. Íbar uore zulum goijjé, iktisab goijjé, rape gorí íbare maijjé, íbare íbar thénor uore íba áñçi no fare fán, tíyai no fare fán, dáigi no fare fán, honó kiyór guzori hoói no fare fán, héngori maijjé íbare. Mari lac banai di félaiye. Eile íbar fottí din Michelor hálot guñça ek bosór fán íbare héngori toziya diyé de. Ete zulum goríbo íbare, íbar izzot loi kélaibo, den íbare háñde maribó. Mari, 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 óre tákito de íbare dine raite, íbare maitto de. Íba ek bosór fán etar fáñti accíl, 2002 mazé, 2002. Den íbattú fañs só fua feçor mazé fañs bar etar fua. Ete íbare mari mari félaito din. Ete hoódde añáttu aññí, tottú añár fua noloiyum. En hoiyóre. Íbare keén goittó, thaki dito. Thaki diyóre íbare mari mari feç sai sai áte, thene, zeéngori bol asé eéngori mari mari ar luwa istemal goittó. Luwa di diyóre bóle íbar fuain félaito di. Di ek hafta fán honó hána faní nodibo íbare. Di héndilla gorí bañdí eri fuain félaito di. Íbar fañs só fua etar félai di íbar feçottú. Toi íbare hálotor mazé raikké ek bosór ói giyói. Yá ete hoódde zere uggúa maiyafua faijjí. Ere maiyafua uggúa kiyá no faittam. En hoói, yá ar uggúar firagor mazé niyóille, ar uggúa dóri aníbo bóli. Ete maiyafua ar uggúar firagor mazé maiyafua zere uggúar loi gorí faijjé, ar uggúa gorí no faitto en hoói. Ete yá maiyafua ar uggúa tulibór giyar mazé. Ete gari eddin salaiyóre zargói 2003 mazé, 2003 mazé yá. Uggúa maiyafua áñçi áñçi zargói. Íba óiye de honnúa Amanda, Amanda Berry. Íbar umor óiye de 17 years old, yani 17 bosóijja. 15, 16, 17, yes, 17 bosóijja. Den íba íbar hamottú Burger King, I love Burger Kings. Íbar hamottú furaiyóre gari loi áñçi áñçi zargói de ere gór bóle bicí dhake, eddur duró noó, íba áñçi áñçi za, íbattú adot. Toi ete hoódde aññí toré aññí bara digói. Íba hoódde noó, añáttu adot, fottí din aññí áñçi áñçi zaigói de, eddur duró noó. Toi ete hoódde toi cókor dahár hoódde tui bicí óran ói giyós goi bóli, tottú dhoran no foribó. Añár fuaiyó hér Burger King or mazé ham goré. Ai faribi. En hoito íba tar cúkuriya ada gorí garir mazé boiccí. Boiyóre boinoré telifón mariyóre hoódde, aññí aiyír 5 minitor bútore góror mazé foóñsir goi. Yá boin loi íbar, íbar boin loi íbar maa loi, íbar birthday party r toiyari gorédde, yani ek dinor bútore íbar party óibo de. Íbar jonomdin manabólla, kúci goríbolla. Den íba ar no aiyé, boinoré ar no dekíle 10 bosór baade. 5 minit yián no furere. Íbare yó dóri dilla gorí dóri mari loi giyé goi, bañdí aijjé ziyól loi, giyar mazé silsila loiyóre bañdí aijjé. Loiyóre íbare zulum gorá mara, toi íba sadde meçir mazé maiyafuar uggúa foijja. Ziyól loi bañdá, louwe, souwe, íbar hálot hóraf. Sadde íba honnúa, íba Michelle. Toi tará duní zonor same, ubar zeén goittó bidayat héen goittó, inor yó mara, lora, fura, en gora, en gorar diya. E tarar uore azab di di, ete bicí enjoy gore, háñce, tarar uore eri insa ete. Den, yá ete tu feçar zon bore. Zere duwa ere ar uggúa kiyá no faittam. En hoói, adot ar uggúa lla nil, lekin íba ekki gorí special de why? Íba tar zi, tar cúddo zi asé de Erlin, Erlinor best friend dóribo diya íba. Íba tar jiranor fuañijja accíl, ar tar ziyor bicí hás fuañijja accíl. Íbar dóri tip tarar dille dun gora no fore tattú. Íbar de ki ai, ar fati ai, zi hoó ar góror mazé asé, sada ai sage. En hoói íba kúci kúci aigiyé goi. Íbar nam óiye de Gina, lekin íbar umor óiye de 14 bosór, 14 years. So, goina hottin gura zar, tar ziyor fuañijja hoile. Liyanne goi, ani odode tar góror mazé ani, mare, rodot íbar uore endilla zulum gora, burai gora, in eri no de, non stop goijje. Tini zon, tini zonor same tarika foila ziyan goitto, hodode en gori maron, burai goron, ar fuain óile hínore háñde mari mari fuain félai don, ek hafta fan, inor ar hono hána nai, inolla hono fani nai. Even itaralla hono toilet udda nai. Yani itarattu zin gora fore hín, ziyare bañdi je hínor kuna mazé ere plastikor botolor mazé goron goi, ointo bikarama. Ek ek bosóror mazé uggúa uggúa maiyafuain dóri hétarare bañdi raikké. Foilar goi de Michelle, 2002 mazé je, ar uggúa Amanda, íba 2003ot. 2004 or mazé óiye de íba zina, tar ziyar fuañijja, house fuañijja, híbare dóijje. Dóri beggúne tarare bon gorí, ar tarare mara, hána no diya, ar tar fuain. Tarattú feçot óile mottor hínore, háñde mari mari fuain fala diya. Ek hafta fani tarare hána fani no diya. Iín etaralla iín am hotá. Iín héngori gorí te enjoy goittó de. Then hínor dormiyan zibá niki giya asé Amanda, Amandar family ki bicí tuai íbare, har no mane. Hono ekkán zaga no rakí íbare no tuwa de héndilla. News channel ók, au newspapers mazé ók, hono ekkán jinis nai. Even rastar mazé de íbar post lagaiya. Íbare Amandar tuwa diyan. Then íbar sintaye, maye, íbar no fa diyanor tension e 2006 or mazé, 2006 mazé ma mori giyé. Amanda sintaye íbar deki no fare diyanolla. Mori zaigói, hín tarar to hono hóbor nai. Hín tarar hono duniyar barir hóbor tobor nai. Then tarare endilla gorar mazé, itattú, buijjattu Castro itattú, Amandar piyar ma fori giyé. Íbare te muhabbot gora cúru gorí diyé. Íbar uore itarar maitto de héndilla gorí íbare no mare. Íbare na no hoór kissúlla. Even íbattú itar boitta fua feçor mazé asé. Te Michelle ore mojbur gorai de, íbar itar fua híbe ó gorabo buli. Hoiyé de itar íbar dómki diyé de. Zodi añár fuattú kessú ó, hóde añí toré hóde zinda mari felaiyum. En hoi Michelle bicí dóre. Then baade Amanda te mojbur gore íbar fua fán. Íba foila fua rakíta no sa, itar fua. Then te hóde ne, hóde añár fua tottú óibo de. En hoi íbare fua delivery gorabai. Hon harata te gorabai de, Michelle orta. Gorabai baade e fua ói, fua e niyac no lor. Niyac tiyai giyé fuar. Beggún dóradde Michelle ore mari felaibo dóri ore te. Then hok minit baade, hok second baade fuar niyac aigiyé goi. Ete íbare bicí cúndor gorí raké yala, ador gorí raké. Utarar same zeén gore, zeén gore, mare hás gorí Michelle or uore ki bicí azab di. Íbare fañssó fañssó fuain íbar feçottú mari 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 felon. Ar héte íbar uore añcé. Hóde tará dui zonor hóde beggúlla tuwa, hóde tor hóde honókiye no tuwa, hóde tui hóde hondilla hono zane. Tor hóde family tor no tuwa, hóde tui hondilla maiyafua óibi. En hoi, íbar ziyó sinta ekké bicí, íbar uore giya azab beggúnottú íbar uore beci óiye de. Ete bútore zendilla bura manúic, zendilla burai gorér, maiyafuaindóre zendilla zulum gorér, baáre maincór muúntu héndilla córif, héndilla gom. Like, itar jiran ókkolor fáñti aza goríbo né, hábo né, itarare to bútore bañdá, giya mazé basement ma bana, tala maijjé íbare, honikka ranzon mana, itarare guzori no fare fán gorí raké te. Ere fuañijjar matabo, fuañijjar fáñti zaiyóre, tishar gorí ore hábo goi né, drink goríbo goi né. Even endilla no, itar fuañijjar, ziyór fuañijja asé de zina, itar family re zaiyóre, itarare idea zo der goi, zaiyóre to ziyór hóre tuwabi goi, en gorér goi, sinta no goijjó, faiba din ne din. Endilla córif baáre. Then eddin ete maiyafuain inore dómki diya, ete dorza kúli ore rakíto, zibá maiyafuaindóre gurfar nise raikké, basement or mazé gurfa, iyanor tala kúli diyóre hóde, kúli di raikké. Saádde honna niyoli, zibá niyole ze, niyolto sabo, zar himmot dóre, tare dóri, bar dóri, háñde maribo. Then intu ebbar Michelle dati goi sai beseri. Dóri bare ze dum mari faijje hóde de. Ar iyan tarar muúntu maiyafuain beggúnor muúntu gorédde, itara honodin dabogor idea iyan ódde tara ahol ma no aifán, héngori dhor lagai diye tarare. Amanda ki gorí himmot ola maiyafua accíl, dorza kúla, etar abas tabas no aiyér. Amanda hóde, hóde gorom honikka nai, añí zaigói iyan añárar fursa, añárar chance. Itara dui zon zina loiyóre Michelle hóde nehéin hóde te natok gorédde sabolla. Then iba hóde no, hóde zaiyóre sain hássi hássi iba room ottu niyelli. Guñça gór saádde, baáttu dorza tala maijja. Guñça gór honikka nai, gór maite nai. Iba hóde aiyó, hára aiyó, en hoi, iba gór mazé, room ottu niyoli. Zendilla bola sengori guzorje. Háñde guzor, guzor bana, maincór help magedde, help, help gori gori magedde. To iyan hone fuinne, dakor jiran ziba tar fuañijja asé, hete fuinne. Fúni saádde maiyafua ibá hontú guzoredde maiyafua ibá abas hontú aiyédde. Gúri gúri saite saite itar guñça garden sai baade saádde gór itarintu aiyédde, Castor górottu aiyédde. Aiyóre saádde te duarzarin tukkini gori fóñt asé, fóñtottu saádde maiyafua ibá bicí bura halotor mazé, hoó suor fáça mikká, yá dhilla mikká cókol. Toi zaiyóre ite ar nofaré, dorza kúli nofarér bar, kirkirintu zai, tagarintu, window intu zaiyóre ibálla hotá hoó, hoó tóratóri fulic mata, añáráre intu hárattu hára niyola Castor aiti. Hoódde añára hoódde bicí lamba thaim fán añáráre ere bon gorí raikké, kidnap gorí felaiyóre. En hoi te zai giya tar dorza yián zendilla bol asé héen gorí aní báñgi maiyafua ibáre taré ligiyói. Li zai tóratóri hoódde 911 ot kol gor. 911 hoilé yani fulicor nombor ibá. Then ite ibáre mobail di. Mobail di baade ibá fulic loi hotá hoór. Hoódde añí hoódde Amanda Berry. En hoi baade ze niyala itar fua zete otfai di ibá 10 bosór fán gaifé giyé de maiyafua ibá. Then ibá fulicoré telifon goijjé, fulic loi hotá hoiyé de videos in, ibá 911 ot telifon goijjé de hín, ibár fuañijja, tar fuañijja zaré maiyafua ibáre niyala itar góttu. Hín beggún videos añí onoráre diyum, onorá beggún sai faribá. Then fulic aiyóre, fulic ókkol óite giya ókkol, media wala, tará zedún asé, beggún ai tarár góror mazé, tar górot goli, hamla gorí, 7 din to aró duizon maiyafuain niyalai, tinzon maiyafuain. Zerfa ibá, Zerfa óiye de yián, 3 bosór zoi Zerfa ibá. 2013 or mazé tarare intu, tarare intu azore faijjé de. Fulic ai tarare ligiyói goi, hospital ma ligiyói. Itarar halot ki beci hóraf, tara dinizon, tara Amanda de Gina tinare, Michelle or halot, gar halot beci hóraf. Kettú azab ibare beci dito, beci maitto ibare. Then tarare hospital ma li zai goi, baden otfai de iba Amanda iba 10 bosór fan zere agagura cor cor maiyafua iba, iba ite lukaire raikké de. Then same dinor mazé de tareyó dóri félai, dóri félai baden itar uore bout tan case óiye. In beci case ói giyói tar uore. Ekkán óiye de maiyafuaindóre ikhtitaf goron, kidnap goijjé de endilla case. And dusra maiyafuaindór uore zulum goijjé de endilla case, rape case, iktisab. Tisra case murder, yani giya kotol goijjé de. Kotol ine tar fuain, maiyafuain in hamil óiye de, maiyafuaindóre mari mari fuain félai de de, híno kotol saza. Tinnan saza óiye tar hoódde, tui zodi tor guná in beggún zin zin goijjós, in zodi tui kobul goros de óile, tore moutor saza no diyum. En hoóite hoódde añí goijjí. En hoói ki ki goijjé, ki ki no gore, hín beggún hoói tarare, fulicore. Then fulice itare moutor saza no de, lekin itare umor ked saza di. Umor ked saza di baden aró 1000 bosór idafi add gori di tar giyar mazé, tar guná beci giya de talla. Then Michelle hoódde añáre beci zulum goijjé. Iba hoódde añára hoódde bana tinno maiyafuain no, hoódde maiyafuain sairjon añára. Kintu maiyafua areggúa accíl. Ibar loi ibar uore burai gori, ibar mari félai, mari félai, ibar gaibi gori félai. Then itare hoódde, itare hoiye, ite hoódde, o, hoódde añí goijjí. En hoóite zaga dahái di maiyafua ibare. Hore dofnai diyan mariyore, in dahái diyé. Di baden ite itare gura umor ked saza ói giyói goi, ite beci saita Zerfa, 3 bosór Zerfa ziba niki Amanda ttú ibare beci saiye sabolla, lekin court itare hono ijazot no de. To ite hoódde, hoódde añí hoódde baf, añí zi hoódde iba. Hoódde añí hoódde giya noi, haiwan noi, januar noi. Añí hoódde sirf hoódde biyaramma de. Edún gori baden hoódde añí januar de no bole. Astagfirullah. Then hukumot itare ijazot no de tar zi loi milibolla. Ekka fatra baden, ekkan time baden, itattú hono nadam nai, hono afsus kissú nai. Ite nize baze hoódde na kissú golot no gori, ar dil ar mon zin loi héen lagujji ni, like héen dil ite. Hokke fatra bade ite ziyolor mazé tar forever saza diye, sara zindigi umor ked saza, and 1000 bosór aró add gori diye tar giyar uore. Di baden hokke fatra bade ite fáñsi diyore, tar ziyolor bútore, sijjonor bútore, itar giyante fáñsi lage, itar giyante mori giye. And then, maiyafuain itara, itara zindigi ar dora dorai. Ítarattú bóle aijjó believe no ítara, hínottú azure faijjé de yían. Aijjó dhor lage bóle, ite honó bar aibó né. Endilla dhor golai diyé maiyafuain ínoré. Bes, Amanda íba zíyore beci cúndor gorí raikké, and Gina, íbaye, íbar zindegi gura gorif manúic, íbar endilla duk faiyé de, héndilla maincór musaada goríbo buli, héndilla maincór help goríbo buli, íbar zindegi bór héndilla gorí help goríbo buli hoó, lekin bóle aijjó dhor lage. Aijjó maiyafuain ínottú dhor lage, honó ite abbar wapes aibó né, añáráre en goríbo né. Aijjó dhor yían ítarattú maiyafuain ínottú no zar. And Michelle. Michelle besari uar uore ek sah ki beci zulum óiye, íbar fua uaye giyói, zi uaye lofalaiye íbattú. Ar íbare mari mari óre íbar fuain feçottú falai don. Fua íbattú beci lamba time fán elaj laiggé. Hospitalor mazé íbattú nafsiyat biyaramottú beci lamba time íbare elaj gora foijjé. Ó bes, aijjar kissá añárar eddur ma fure, añí ummid gorí de onorattú kissá ín cúndor lagibo buli. Añí sah, sorry, ki gorí lamba ói giyói video, bes ki goittam, añí tofsil beggún ainní eri, details or mazé ainní, tálla ki gorí lamba laiggé de. Sorry. Then bes, inshallah, ummid gorí onorattú fosón aibo buli, ar fosón lagile ar ki gorí. He says, "Call 911." My name was Amanda Berry. Now, did you know who that was when she said that? When she told me, it didn't register until I got to calling 911, and I'm like, I'm calling. Our first glimpse at those tense moments when Cleveland police pried open Metro a few extra days, Amanda and Gina headed home. We will bring Amanda.